be born in a manger, the King in the hay, and creation will worship his name. For the joy of the world he was born, bringing peace to us all through the gift of the Son. Now the darkest of ages are done. For the Savior of heaven has come. When I think upon Jesus, the King of all days, I can help but respond with an offering of praise. Like the wise man and shepherd, I follow your line. Like the angels, I lift your name high. For the joy of the world he was born, bringing peace to us all through the gift of the love. Now the darkest of ages are done. For the Savior of heaven has come. For the joy of the world you were born, bringing peace to us all through the gift of your love. Now the darkest of ages are done. For the Savior of heaven has come. Now I look back in reverence to that holy night, for the God of the heavens had us on his mind. Let us sing of his glory, rejoice in his name. O Emmanuel with us always, and forever his kingdom will reign. Ziko kwambiri chifukwa cha maimbidwe mtengo wapatali. So chofunika kwambiri ndi kuti kodi Mulungu atikonzera chani mtsiku la lero. So ndiyembekezera kuti tonse ndi mtima ufuna kulandira kuchokera kwa Mulungu, tikhaso ndi chidwi ndi kumvetsera komanso kulingalira mozama. So for today's Sunday service, we are so privileged to have our senior pastor to speak the heart of God for us. So for today's Sunday service, I would like to invite our senior pastor, Samuel Kim, for today's Sunday service. Thank you very much. God bless you. Good morning, everyone. Bwino nonse. Merry Christmas. Christmas ya bwino. You are truly saints to church because although it's almost end of the year, you are here to listen to the Word of God. Ndeinudi ndi anthu oyera mtima ngakhale kumachita mvula ndi zina zotero koma mwabwera kudzamvetsera mawu a Mulungu. We understand that this time many people want to visit their homes, villages. Ndi nthawi ino anthu amafuna apite kwawo kumudzi kwawo ndi zina zotero. But you have joined together this morning, so I'd like to share the Word of God with you. Tasonkhana limodzi mawu uno tigawana nanu mawu a Mulungu. Now let's open to book of Luke chapter 2. Tione buku la Luka chapter 2 from verse 1 through 14. kuyambira verse yake ya 1 kulekeza 14. Luke chapter 2 Luka chapter 2 from verse 1 through 14. 1
pakana 14. If you found it, I'd like to read. Ngati mwapeza tiyamba kuwerenga. And it came to pass in those days that a decree went out from Caesar Augustus that all the world should be registered. Ndipo kunali masiku aja kuti lamulo linatuluka ku Kaisariya Augusto kuti dziko lonse lokhalamo anthu lilembedwe. This census first took place while Quirinius was governing Syria. Ndiko kulembera koyamba pokhala Kuleniyo kazembe wa Suriya. So all went to be registered, everyone to his own city. Ndipo onse anamuka kukalembedwa munthu aliyense ku mudzi wake. Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth into Judea to the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house of the lineage of David. Ndipo Yosefe yemwe anakwera kuchokera ku Galileya ku mudzi wake wa Nazareti kunka ku Yudeya ku mudzi wa Davide dzina lake Bethlehem chifukwa iye anali wa banja la fuko la Davide. To be registered with Mary, his betrothed wife, who was with a child. Kukalembedwa iye mwini pamodzi ndi Mariya wopalidwa ubwezi ndi uyu anali ndi pakati. So it was that while they were there, the day were completed for her to be delivered. Ndipo panali pokhala iwo komweko masiku aja kubala anakwanira. And she brought forth her firstborn son and wrapped him in a swaddling cloth and laid him in a manger because there was no room for them in the inn. Ndipo iye anabala mwana wamwamuna woyamba namkulunga iye msalu namgoneka modyera ng'ombe chifukwa kuti anasowa malo m'nyumba ya alendo. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. Ndipo panali abusa ndi dziko lomwelo okhala kubusa ndi kuyang'anira zoweta zawo usiku. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Ndipo mngelo wa Ambuye anayimirira pa iwo ndi kuwala kwa Ambuye kunawunikira kozungulira ndipo anaopa ndi mantha akulu. Then the angel said to them, "Do not be afraid, for behold, I bring you good tidings of great joy, which will be to all people. Ndipo mngelo anati kwa iwo musaope pakuti onani ndikuwuzani inu uthenga wabwino wa chikondwerero chachikulu chimene chidzakhala kwa anthu onse. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord." Pakuti wakubadwirani inu lero m'mudzi wa Davide mpulumutsi, Ambuye ali Khristu Ambuye. And this will be the sign to you: you will find the babe wrapped in the swaddling cloths, lying in a manger. Ndipo ichi chidzakhala chizindikiro kwa inu, mudzapeza mwana wakhanda wokuta ndi nsalu atagona modyera. And suddenly there was with the angel multitude of heavenly hosts praising God and saying, Ndipo mwadzidzidzi panali pamodzi ndi ngelo yambirimbiri agulu lakumwamba natamanda Mulungu nanena, "Glory to God in the highest, and earth peace, goodwill toward men." ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere pansi pano pa anthu onse amene akondwera nawo. Up to verse 14, we have read. Kufika verse ya 14 tawerenga. Now we are almost coming close to the day of Christmas. Pano tufika nthawi ya Christmas. Yes, it's a time where we meet our families, share words, also some gifts. Ndi nthawi imeneyi ngati mabanja timagawana mawu komanso mphatso zosiyanasiyana. There is something about Christmas. It makes our hearts to be joyful. Ndi Christmas imeneyi imapangitsa kuti mitima yathu ikhale yokondwa. But everyone today, the greatest joy and blessings is to realize the true meaning of Christmas. Koma chimwemwe chamtengo wapatali komanso madalitso ndi kuzindikira tanthauzo la Christmas. Many people might just say, it's a day when Jesus Christ was born. Anthu ambiri akhoza kungokamba ndi tsiku limene Yesu anabadwa. But for us who are Christians, it's not just a day Jesus Christ is born. Koma kwa ife Khristu si tsiku chabe limene Yesu anabadwa. On this day, Jesus is speaking to us.
ndi tsiku ili yesu akulankhula kwa Sorry, I ife should say God is speaking to us. ndi iyeyo akulankhula kwa ife. God has a clear message, heart that He wants to deliver to you. ndi mulungu ali ndi uthenga wa chindunji wapaderadera amene afuna aperekere kwa ife. Many people think that when God sends His message to us, ndi anthu ambiri amaganiza kuti akatumiza uthenga wake kwa ife, people think that there are great miracles, thunders, sounds, like movements. ndi anthu amaona ngati pakhala zozizwa zosiyanasiyana zikuyendayenda zamphamvu kuchitika. But we can realize that there is a one way and only one way how God wants to speak unto us. koma tikhoza kuzindikira kuti pali njira imodzi yokha imene mulungu afuna alankhulire kwa ife. He does not speak to us through some kind of great miracles or wonders. mulungu salankhula kwa ife kudzera mu zozizwa kapena zodabwitsa zina zake. He speaks to us through His words. ndi amalankhula kwa ife kudzera m'mawu ake. Do you understand? tikumvetsetsa. He speaks to us through what? amalankhula mwa ife kudzera mu chani? Through words. mawu ake. So therefore, today, yes, I know everyone, you want to be blessed by God. ndi ndidziwa lero lino wina aliyense afuna atadalitsika ndi mulungu. Yes, we wish something could happen in our lives. timafuna china chake chitachitika moyo mwathu. But everyone, the greatest gift of all koma chamtengo wapatali kuposa zonse is to be humbled, ndi kuchepetsedwa, to discover and find heart of God ndiko kupeza mtima wa mulungu through His words. kudzera mawu ake. Do you understand? tikumvetsetsa. Do you understand, everyone? tikumvetsetsa wina aliyense. Well, there's a word in 1 Kings chapter 19. ndi pali mawu ku 1 Mafumu chapter 19. Just want to share with you to explain what I'm trying to say. ndifuna ndingogawana nanu kuti ndifotokoze zimene ndifuna kukamba. 1 Kings chapter 19, 1 Mafumu chapter 19 verse 11. verse ya 11. Then he said, "Go out and stand on the mountain before the Lord." ndipo iye anati tuluka nuime pa phiri lino pamaso pa yehova. This was Elijah when he was threatened for his life. He ran away in the wilderness. ndi uyu anali eliya amene amathawa chifukwa cha moyo wake ndi nthawi imeneyi amathawa mu chipululu. He had no strength to stand up to fight against other prophets who had wrong belief. ndi analibe mphamvu yokwanitsa kugonjetsa kumenyana ndi So God Danieli. said to go to the mountain, ndi mulungu anamuwuza apite ku phiri. and this mountain is Mount Sinai, Mount Horeb, ndi phiri limeneli ndi phiri la Sinai la Horebe, in the desert of Arabia. ku desert kapena ku chipululu In the ku same Arabia. mountain where Moses received the 10 ndi Commandments. ndi ku phiri lomwelo kumene Mose analandira God said, malamulo. go to that mountain. ndi mulungu akuti upite ku phiri limeneli. So he went and stand before God in that mountain. ndi upite kuyima pamaso pa Yehova mu phiri limeneli. And behold, the Lord passed by, ndipo Yehova adzapitapo. and a great and strong wind tore in the mountains and broke the rocks in pieces before the Lord. ndi mphepo yayikulu ndi yamphamvu inang'amba mapiri niphwanya matanthwe pamaso pa Yehova. Think about, he was there in the cave inside the mountain. Suddenly great winds came and tore. How can you tear the stones? Have you seen the rocks being torn up apart? ndi tingakwanitse kung'amba phiri fe ndi manja kung'amba mwala. But the stones were torn apart. ndakuti chimphepo chimene chimadutsa umeneku mapiri amang'ambika. koma But the Lord was not in the wind. ndati Yehova sanakhala mu mphepo And mwa. after the wind, an earthquake. itapita mphepo chivomezi. But the Lord was not in the earthquake either. Do komanso ambuye sanali mu chivomerezimo. you understand? tumvetsetsa. Next, 12. verse 12. And after the earthquake, a fire. ndi chitaleka chivomerezi panali moto. But Lord was not in the fire. koma mulunguso sanapezeke mmotomonso. Is that right? tumvetsetsa. And after fire, ndi utataleka moto a still small voice. panali bata la kamphepo kayaziyazi. There was what? panali cha? A very still and small voice. panali bata la kamphepo la kayaziyazi ndi mawu otsika. Do you understand? tumvetsetsa.
Everyone, today many people are searching God with the wrong approach, with the wrong heart. ndi anthu akusakasaka mulungu masiku ano ndi mtima wolakwika. Why I'm reading this to you, ndi ndifa cha ndiwerenga izi kwa inu as we all know, monga tonse tikudziwa inside the birth of Jesus Christ, there is a message that God is trying to deliver to us. mkati mwa mawu a yesu khristu pali uthenga wina wake umene mulungu afuna atipatse. There is a message, a will that God wants to share with us. ndi pali uthenga ndi chifuniro chimene mulungu afuna agawane nafe. Many people, even still now, Israelites, they don't appreciate the birth of Jesus Christ as Messiah. ndi anthu ambiri ngakhale maisraeli mpaka pano sasamala za kubadwa kwa yesu khristu Do you know why? Mesiya. mudziwa chifukwa chani? Because it does not match to their understanding. chifukwa sizigwirizana ndi kamvetsetsedwe kawo. They thought if a Messiah was to come, ndi kwa iwo ngati mesiya amafunika abwere there must be a great miracle, wonder, signs that clearly shows the Messiah. ndipo mafunika pachitike zozizwa zoti zioneke kuti ndi mesiyadi. That's why to hear that Jesus Christ was born in a small town in Bethlehem, ndi kuti amve kuti yesu abadwa mu katauni kochepa ku betelehemu, and yet he doesn't even have a room, so he was born in a manger, ndi komanso panalibe nyumba in yoti a barn, and it abadwiremo, was laid in a manger. kukabadwa mu khola mu chodyera. This is not the way how they imagine a true Messiah, Son of God, entering into this world. ndi simene amaganizira za mesiya kubwera pa dziko lapansi kuti angafike chonchi. Do you understand? Tumvetsetsa It was different. zinali zosiyana, This is not what they have imagined about their Messiah. si zimene amaganiza za mesiya. Likewise, today, momwemo lero lino many people have a different idea about Jesus Christ, faith, and salvation. ndi anthu ambiri ali mfundo zosiyanasiyana nkhani ya yesu khristu, chikhulupiriro komanso chipulumutso. But everyone, God made it very clear. Koma mulungu anazika poyera He has clearly spoken and delivered his heart to us through this Bible. ndi anafotokoza bwinobwino ndi kupereka mtima wake Why he chose Bethlehem as the birthplace of Jesus Christ. ndifa chani anatsata betelehemu kukakhala malo oti yesu abadwireko. People look for great and signs and wonders. Anthu afunika amafuna zozizwa ndi Especially zodabwitsa. today, many Christians, they look for some kind of feelings, emotions. Makamaka lero lino anthu amafuna amve maimvaimva ena ake They want to feel the warm tears amve kuchifundizi misozi as Jesus ikhetsedwe Christ enters into their life. mmene yesu khristu akulowa mmoyo But mwawo. everyone, if you're looking for such signs and wonders, ngati mufuna zozizwa zodabwitsa zachonchi, everyone, you will never discover Jesus Christ. ndiye kuti inu simudzakumana naye yesu khristu. Although he has already come into this world, ngakhale anabwera pa dziko lapansi, just like today, Israelites, they don't believe in Jesus Christ as Messiah. monga lero israeli sakhulupirira yesu khristu ngati Although we Mesiya. have the precious words of God before us this morning, ngakhale tili ndi mawu amtengo apatali mmawa uno pa, people are just passing by these words, anthu amangowalambalala mawu aja not mwadutsa. knowing the great word promise is being fulfilled at this event. osadziwa kuti lonjezo lalikulu likuperekedwa mu zochitikasi. Everyone, before Jesus Christ was born, God clearly gave his message to the prophets. ndi yesu asanabadwe mulungu anapereka lonjezo limeneli. If you see in the book called Micah, Buku la Mika, chapter 5, buku la Mika chapter 5, let's see also one word. tuone mawu amenewa. After book of Jonah is Micah, chapter 5. Tikadutsa buku la Yona, ndi If you timapeza see here Mika. verse 2, Mukaona verse ya 2. but you, Bethlehem Ephratah. Koma iwe Bethlehem Efrata, Now, Bethlehem Ephratah is same village, same name. ndi mawu amodzi Bethlehem Efrata. Though you are little among thousands of Judah, ngakhale ndiwe wang'ono kuti ukhale mwa zikwi za Yuda, yet out of you shall come forth to me the one to be ruler in Israel.
mwa iweyo mudzatulukira wina wakudzakhala oweruza Israeli, whose going forth are from of old, from everlasting. amene matulukiro ake ndi wakale lomwe kuyambira nthawi yosayamba. Everyone, God prophesied already a few hundred years before Jesus Christ was born. Ndi akulonjeza za kubadwa kwa Yesu zaka 100 zapitazo iye asanabadwe. You, Bethlehem, Iwe Bethlehem, though you are little among thousands of Judah. ngakhale ndi ochepa pakati pa zikwi za Yuda. Everyone, it was God's purpose. Ndi chinali cholinga cha Mulungu. It was God's will Chifuniro chakenso cha to Mulungu. choose among thousands of Judean cities. Kuti asankhe pakati pa mizinda ya Yuda. He purposely chose a town called Bethlehem. Ndi iye mwadadala nakasankha Bethlehem pakati pa Yuda. Do you understand? Tumvetsetsa. God made Jesus Christ to purposely make Jesus Christ be born in the smallest town in Bethlehem. Ndi Mulungu anapanga mwadadala Yesu akabadwe malo ochepa aku Bethlehem. This was the will of God. Ichi chinali chifuniro cha Mulungu. This was his. Now, in this will, there is a heart of God that he has hidden. Ndi mu chifunirochi muli mtima wa Mulungu umene wabisika. Everyone, what I have understood through faith, learning from this Bible, Ndi chimene ndimvetsetsa mchikhulupiriro phunzira m'Bible, before God wants to deliver his promises, his words, his blessings to us, Mulungu asanapereke malonjezo ake, mawu ake ndi madalitso ake. the very first thing God prepares, he prepares our heart. Ndi choyambirira chimene amakonzekeretsa mitima yathu. He prepares what? Amakonzekeretsa chani? He prepares our heart. Amakonzekeretsa mitima yathu. What kind of state of heart is needed for us to meet Jesus Christ? Ndi mtima wanji umene ufunika kuti tikumane ndi Yesu Khristu. Now, this is where many misunderstanding comes among Christians. Apa ndi pamene anthu ambiri samvetsetsa pakati pa Khristu. Many people think, if I pray well, go to church well, pray hard, keep the commandment, wouldn't God bless me? Ndi anthu amaganiza ndikapemphera bwino, ndikasunga malamulo, kodi Mulungu sandidalitsa? If I do good, Ndikachita bwino, if I do the righteous deeds, ndikachita zolungama, wouldn't God bless me? kodi Mulungu sandidalitsa? Everyone, Wina like I aliyense, said in the beginning, ndi monga ndanena kuyambirira. although Jesus Christ was Messiah, Ngakhale Yesu anali Mesiya, the Savior, King of Kings, mpulumutsi, mfumu ya mafumu. he did not come in the image how people have imagined a Son of God would come. Ndi sanabwere mu chithunzithunzi chimene anthu amaganizira kuti mwana wa Mulungu abwerera choncho. He came into this world in the most humblest place, Anabwera pa dziko lapansi koma modzichepetsa, motsika in the kwambiri. most quietest town, Mu tawuni imene inali yotsika kwambiri. because his introduction was not about how great, how powerful, how wonderful, strong he is. Nde iyeyo sanabwerenso kuti adzaoneke poyambirira kuti ndi wamphamvu kapena wadabwitsa He motani. wanted the people who are the most humblest, who are hopeless, who have no way. Nde amafuna anthu amene alibe chiyembekezo, anthu otsika apansi amene alibe njira ina. Such people to become the ones to able to embrace him, hear from him, and receive him. Anthu otsika awo opanda pakewa akhale oyambirira womulandira iyeyo. That's why, as a church, Chifukwa chake ngati as a mpingo, preacher, ngati wolalikira, what do I have to preach? ndendo ene olalikira chani? Just to appreciate that you're doing good? Ndingokuyamikirani muchita Just bwino. applaud that you are believing God well? Ndingokuyamikirani mukhulupirira Just to Mulungu praise bwino. man's good works and raise you, uplift you? Kapena kungokukwezani mmachitidwe ndi zooneka. Everyone, that is not guiding you to meet with Jesus. Uku sikutsogolerani kumana ndi Yesu ayi. Understand? Kumvetsetsa. That's why we are here wanting to meet with the heart of God. Ndi ife tili pano kufuna kukumana ndi mtima Yeah, wa I'm sure Mulungu. you all want to meet with the heart of God. Ndikukhulupirira nonse mufuna mutakumana ndi mtima wa Mulungu. Because God works through those people who have met with the heart of God. Chifukwa Mulungu amagwira ntchito ndi anthu amene akumana ndi mtima wa But in Mulungu. order for you to meet with that heart, Koma ineyo kuti mukumane ndi mtima umenewo. you might think, if I go to church, pray well, wouldn't God then bless me? Ndi mukhoza kuganiza ndikapita chechi ukapemphera bwino. Yeah, Kodi if I Mulungu go to sabwetse? church and worship God, praise God, wouldn't God bless me? Kodi ndikapita chechi kumuyimbira kupemphera, kodi Mulungu sandalitsa? Why do you think God made Jesus Christ to be born in the smallest
the most lowest, the least among Bethlehem in muganiza the chifukwa Judea. chani yesu akubwera malo otsika kwambiri mwa yuda yese. Everyone, because only those who are humbled, chifukwa okhawo amene ali wodzichepetsa they put their hearts focused upon Word of God. amayika mtima wawo chidwi chawo pa mawu a mulungu. Some people will come to this church and say, Pastor Kim, I heard that you preach gospel. ndena amati maliko uthenga wabwino. Just tell me, in 5 minutes, tell me, how can I be saved? nde mundiuze 5 minutes yokha kodi ngapulumuke bwanji. Yes, it's not that 5 minutes is not a problem. andesi kuti 5 minutes ndi vuto. As though yet they don't have the heart to worship the Word of God. kodi iyeyo alidi ndi mtima ofuna olambira As mulungu. people do not want to even appreciate the words. ndi anthu amene asafuna kuyamikira People mawu. have their own ways how they want to serve and worship God. ndi anthu ali ndi njira zawo zimene afuna kulumikirira mulungu. Everyone, God has wisdom. ndi mulungu ali ndi nzeru. And with that wisdom, He's guiding each and every one of us. ndi nzeru zimenezi akutsogolera wina aliyense wa ife. And He's preparing our hearts so that we can meet His blessings. ndi akuzekeretsa mitima yathu tikhoza kukumana ndi madalitso amenewo. There's a reason why God made Jesus Christ to be born in the least among the cities of Judea. ndi pali chifukwa chimene yesu anabadwira malo otsika pakati pa mizinda ya ku yudeya. Because God's will was chifukwa chifuniro cha mulungu chinali chakuti not those who are noble, osati iwo amaulemu awo, not those who are strong, osati iwo amene ali amphamvu, not those who think that they're able osati iwo amene aganiza ngati amakwanitsa zinthu, to meet with Jesus, kuti akakumane ndi yesu, who are devastated in their hearts, amene mitima yawo who are yasweka, hopeless, amene alibe who chiyembekezo, does not have the way. amene alibe njira ina. God made it so that such people can meet with Jesus. mulungu anazipanga kuti anthu oterewo akumane ndi yesu. Do you understand? tumvetsetsa. Do you understand, everyone? tumvetsetsa wina aliyense. Now, if you go back to where we read Luke chapter 2, ndi tikawerenga apita kuja Luka chapter 2. there's a clear message that God is delivering to us today. pali uthenga umene mulungu afuna atipatsire lero lino. As I mentioned that he was born in Bethlehem. monga nakamba anabadwa Bethlehem. Now, there is a special meaning to this city. ndi pali tanthauzo paderadera mzinda umenewo. This Bethlehem is actually, it's a field. It's just a southern part of Jerusalem. ndi kumwera kwa Yerusalemu umene unali minda. And just next to Bethlehem, it's open field where there are many people who are taking care of their flocks. ndi pa mzinda umene kungochoka mzindawo kwinaku kunali minda imene anthu amawetako zinyama. So when you mention Bethlehem, it's a place for shepherds to take care of their flocks. ndi ku Bethlehem unali ngati malo amene azibusha amawetako zinyama zosiyanasiyana. Understand? Kumvetsetsa. So it's a good herding place where they take care of their flocks. ndi malo amene amasamalirako zoweta. And just next to it, they built a very big tower called the Tower of the Flocks. ndi kutsogolo kwake kunali nsanja imene inali nsanja ya ziweto. And it's a place where they can stand to watch if any prey, wolves, or animals come to try to attack their flocks. ndi pasanjapa amakhalapo nkumayang'ana pamwamba kuti mwina nkhandwe ndi zinyama zina zifuna Now, as you dzagwira. all know, ndi monga mukudziwa God gave, Abraham was also a shepherd who took care of flocks. ndi mulunguso anapatsa Abrahamu anthu oti aziyang'anira zinyama. King David also was a shepherd. ndi Davidenso naye anali m'busa. Is that right? sichoncho. Just before being anointed, he was taking care of the sheep of his father. ndi asanadzozedwe amasamaliranso nkhosa za atate ake. So David was birthplace also was Bethlehem. ndi nayenso Davide kumene amapanga zimenezo That's why being the birthplace of King David, they call this the city of David. ndi ku Betlehemu amayitcha kuti mzinda wa Davide. Understand? Tumvetsetsa. Where David took care of his sheep. kumene Davide amasamalira zinyama. Now, as you know, shepherds, the shepherds, the people who take care of the flock, were not very noble people. ndi monga abusa anthu osamalira zinyama si anthu amene anali amaulemu awo. Well, it was considered a very lowly job, very lowly estate. ndi ntchito imeneyi inali ntchito yapasi kwambiri yotsika.
But because this area was specialized in taking care of the flocks, also there was a special responsibility for these people. ndi chifoti malo awo anali apaderadera omayang'anira zoweta ndi panali udindonso apaderadera omwe As the anali nawo. Israelites taking care of the flocks, they know one thing that they have to do. ndi monga osamalira ziweto amadziwa chinthu chimodzi choti azichita. That is, whenever a sheep or lamb is born, ndi pamene nkhosa yabadwa they look into the baby lamb and check. ndi amayang'ana nkhosayi ndi kuyiona bwinobwino And when that lamb was clean, pure, without a single spot, ndi amayiona ngati yabwinobwino ilibe banga pena pake because they know that God wants a sacrifice, chifukwa amadziwa zoti mulungu afunika sembe. these shepherds had a duty to separate these sheep away from their normal flocks. ndi amayitenga nkhosa yopanda bangayi ndi kuyichotsa pakati pa nkhosa zina nkuyika pambali. So these shepherds, they knew exactly what this sheep is for. ndi amadziwa bwinobwino azibushawo kuti nkhosa idzagwiritsidwa When they ntchito yanji. find a clean and pure sheep lamb, they will separate it, and the first thing they'll do is they'll wrap it with a sackcloth, satin cloth. ndi amayitenga nkhosayi akayipeza kenako amatenga kasalu kabwino ndi kuyikutira. Do you know what is satin cloth? ndi nkhosa makamaka salu imene mukuyidziwa ya satin. It's a cloth. It's a cloth which it's like a tape. They wrap around the body. ndi salu It's not a cloth. It's not a big cloth. It's just like a tape where they, like, even dead people, they wrap around the whole body like mummy. ndi salu imene akungogwiritsa ntchito kukutira nkhosayi kuti ikutiridwe. Do you understand? Tumvetsetsa. So they'll wrap around the baby sheep, ndi baby lamb, amayikutira nkhosayi kuyizungulitsa. and then they would put the baby sheep that are separated, that are clean, pure, they'll put them in a stone manger. ndi amatenga nkhosa imene ayipatulayi ndi kuyika mu nchodyera chimene chimapangidwa kuchokera kumwala. What does this signify? ndi chikuyimira chani zimenezi? This signifies izi zikuyimira that this lamb is chosen for sin offering for God. zimayimira kuti nkhosa iyi yasankhidwa kukakhala sembe ya uchimo ya kwa Mulungu. Do you understand? Tumvetsetsa. Then when the priests will come, they will choose, this sheep can be given to sacrifice. Then they will take this sheep to go into the temple, the city of Jerusalem, to offer this to God. ndi wansembe akabwera amasankhapo pamenepo nkutenga iyi tikayiperekere sembewu. And so that's what Bethlehem, ndi kumene Bethlehem the city of zimachitika. Bethlehem, was used for. kumene ntchito ya Bethlehem imagwiritsidwa ntchito. Yes, mainly it seems like it's hurting the flocks, but it's to choose, is to define the one that is chosen to be offered to God. anali malo owetera zoweta koma makamakanso kunali kuti apezekwe imodzi yokapereka sembe kwa Mulungu. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa zomwe So ndikukamba. when you go there, ndi mukapita umeneko if you find the shepherds receiving the lambs as they're born, ndi mukapeza abusa akusamalira any of the nkhosa lamb imene that is wrapped around with satin cloth, nkhosa imene yayikidwa salu and when it's laid on the manger, imene yayikidwanso mchodyera means that this is a chosen one for the sacrifice to give unto God. kutanthauza kuti nkhosa imene iyi yasankhidwa kuti ikaperekedwe sembe kwa Mulungu. Are you getting what I'm saying? Mumvetsetsa zomwe ndikukamba. That's why here is where God wants to deliver His will, His purpose to us. apa pamene Mulungu afuna apereke chifuniro chake kwa ife. Many people recognize Jesus Christ as just the Son of God, Messiah, Almighty King of Kings. ndi anthu ambiri amamuona Yesu Khristu ngati mwana wa Mulungu, Mesiya, mfumu ya mafumu. But on this day of Christmas, koma tsiku la lero la Christmas, yes, the day to celebrate the birth of Jesus Christ is important. inde tikondwerera tsiku la kubadwa kwa Yesu Khristu But we need nzofunikira. to receive the sign that God has clearly portrayed through Jesus Christ. koma timafunika tilandire kaonedwe kamene Mulungu aonetsa kudzera mwa Yesu Let's Khristu. hear Luke chapter 2, verse 10, not verse 12. Tuone Luka chapter 2 verse yake 10 to 12. Why it had to be Bethlehem? Ndifukwa chani umene ukhale ku Bethlehem? Why it had to be in this place where there's no rooms? Ndifukwa chani umene ukhale malo amenewa amene ndi otsika? Verse 12, verse 12. Amakamaka tuone verse 12. Bible says here, this will be the sign to you. Ndipo ichi ndi chizindikiro kwa inu.
God said, this will be the sign to you. nde mulungu akuti ichi ndi chizindikiro kwa inu, You will find the babe mukapeza mwana wrapped in the swaddling cloth. mwana wakhanda okutidwa ndi nsalu. Do you wrap the babies with swaddling cloth? timakutirana ndi nsalu imeneyi. No, normally you don't wrap with the swaddling cloth. inde timakutira ndi nsalu yofewa bwino. Understand? Tumvetsetsa. The swaddling cloth is a little bit rough. It's not soft like cotton. ndi si nsalu ngati ya kotoni ndi ya mtundu wina. But they wrapped this baby, Jesus, ndi ankutira mwana amene they Yesu wrapped it around with swaddling cloth. ndi nsalu imeneyi. I think that Mary and Joseph was so urgent. They came by night. They did not even find a room. They did not have place to stay. I don't know where they found the swaddling cloth. Maybe it was prepared for the sheeps. ndi nsalu imeneyi ifa mmene anabwera mwadzidzidzi mwina inali yoti akonzekera kuti akutirenso nkhosa, anangotenga imeneyo basi. Understand? Tumvetsetsa. So they wrapped him around the swaddling cloth. ndi anankutira ndi nsalu imeneyi. And then they saw a manger, a stone manger. ndi anaona chodyeramo ng'ombe chimene chinali chopanga mwala cha mwala. It was clean manger. ndi chinali chabwino ndithu. It was a perfect size for the baby to lay down. chinali chokwanira saizi ya mwana kuti akhoza olowamo mchodyera God ziweto. said here, when you find the baby who's wrapped in the swaddling cloth, ndakuti mukampeza mwana wokutidwa ndi nsalu and if he's lying down in the manger, ndipo akagonekedwa this is a muchodyera, sign to you. ndi chizindikiro kwa inu. What sign? chizindikiro chanji? Verse 11. Verse 11. For there is born to you this day in the city of David a what? Savior. pakuti wakubadwirani inu lero mmudzi wa Davide mpulumutsi. Who is born? wabadwa nda A baby that is wrapped around with swaddling cloth. mwana amene wakutidwa And the ndi baby nsalu, that is lying down in a manger. amene wayikidwa mchodyera. God said, this is a sign for you, nde mulungu akuti ndi chizindikiro kwa inu, to know that a Savior kuti is mudziwe born. kuti mpulumutsi wabadwa. Amen. Amen. Everyone, this is not just, it did not just happen just by nde chance. sizungochitika mwamwayi kuti zangochitika basi. God had purposely prepared this sign for us. mulungu mwadaladala anakonzekeretsa chizindikiro ichi kwa ife. By the Caesar Augustus proclaiming all the people go to your hometown and make census. ndi kaisala augusto kuti akalengeze aliyense apite kwawo akalembetse. That's why Joseph, man who's been born from the city of Bethlehem, being the tribe of Judah, ndifa mmene ndi yosefe abadwa ku betelehemu mfuko la yuda. he's in the lineage of David, ndi iyeyu akuchokera ku m'bado wa davide as is mentioned here. monga akambira. So he had to come down to Bethlehem. ndi amene achoke kumene anali kupita ku betelehemu. And by chance, where there was no room, ndi kunapezekanso panalibe malo they were in a rush, they were in a hurry to find a place. ndi anayamba kuthamanga kuyang'ana malo oti abadwiremo. And having nothing to wrap, they wrapped around with satin cloth, ndipo pandanso nsalu yoti lying him in the manger. ndifukwa chani It chodyera. all seems like by chance this has happened. zungooneka ngati zungochitika isisi. But everyone, koma wina aliyense this was prepared by God. izi zinakonzekeretsedwa ndi mulungu. Do you understand? tumvetsetsa. This was all prepared. It was all planned by God. zonsezi inali plani ya mulungu. In other words, he wanted to present to us mwa njira ina amafuna apereke kwa ife from the day that Jesus Christ was born in this world. kuchokera mtsiku imene yesu anabadwa He mdziko wanted lapansi. to prepare, he wanted to show us his purpose. amafuna ationetse cholinga chake. Why was he wrapped around in satin cloth? ndifukwa chani Why was he laid in the manger? ndifukwa chani amuyika Only mchodyera. the chosen lambs, which is the sacrificial lambs for God, takes this course. ndi mmene sembe kapena kuti nyama zina zimayikidwanso ngati nkhosa. God did this purposely so to show that Jesus Christ is the sacrifice Lamb of God. ndi mulungu anazipanga daladala kuti aonetse kuti yesu khristu ndi sembe ya uchimo Jesus yake. Christ is a sacrificial lamb which God has separated, prepared for us. kutanthauza yesu ndi mwana wankhosa amene adzaperekedwa sembe woyikidwa paderadera chifukwa cha ife. Amen.
amen. Every Christmas is not just a day where we celebrate the birth of Jesus Christ. Ndi Christmas si tsiku longokondwerera kubadwa kwa Christmas Yesu. is a day where God reveals the plan of God, of the sacrificial Lamb of God. Ndi Christmas ndi tsiku limene Mulungu akuonetsera mwana wankhosa wa Mulungu. Amen. Amen. But if you cannot see this sign, Koma ngati simuona if zizindikiro you izi, cannot read the heart of God, ngati simungawerenge mtima wa Mulungu, it's a day of Christmas, let's celebrate. ndi Christmas tikondwerere. Jesus was born. Yesu anabadwa. Actually, it's a joy for us. It's a good tiding for us. Inde ndi nthawi yabwino kwa ife For Jesus, kuti Yesu abadwa. he's taking this course to sacrifice himself. Ko kuti Yesu apita uko kuti akaperekedwe sembe. Do you understand? Mvetsetsa. That's why it's a day of joy for us. Ndifaike ndi tsiku la chimwemwe. But also, as we read the sign of God, Ndetikawelenganso zizindikiro cha that this Mulungu. Jesus Christ is given to us as a sacrificial lamb, Ndi Yesu Kristu akuperekedwa kwa ife ngati which sembe means yauchimo. he has a faith to die for our sins. Kutanthauza kuti ali chikhulupiriro kukafera machimo athu. He must die to pay the wage of our sins. Do Awene alipire mphotho ya uchimo. you understand? Mvetsetsa. But in front of such great plan, such great sign that God has revealed to us, Koma patsogolo pa chizindikiro chimene people are chaonetsedwa not kwa reading the ife. sign of God. Anthu sakuzindikira chizindikiro chimenechi. They put Jesus aside. Amamuyika Yesu I pambali. can pray for forgiveness for sins. Atikhoza kupemphera chikhululuko. I can keep the commandments. Atikhoza kusunga malamulo. Are you truly understanding the meaning of Christmas? Mumvetsetsadi tanthauzo la Christmas. If you have another way to be saved from your sins, Ndi ngati muli njira ina yolandira madalitso. if you have another way thinking that you can wash away your sins, Ngati muli njira ina yochotsera machimo are you anu. truly respecting, Kodi inu mukulemekeza. honoring Mukupereka ulemu. the sign that God has given to us? Chizindikiro chimene Mulungu apereka kwa ife. Jesus Christ as a sacrificial lamb. Ndi Yesu Kristu ngati mwana wankhosa woperekedwa sembe. Everyone, what does Bible say? Ndi Bible tichani. In Isaiah chapter 9, verse 6, Yesaya chapter 9 verse 6. let's just read one more here, verse Isaiah chapter Thirteen 9, go on. verse 6. Yesaya 9 verse 6. Let's read all together. Tiwerenge tonse pamodzi. Ready? Tikonzeke. Begin. Tiyambe. For unto us a child is born. Pakuti kwa ife mwana Unto wakhandwa abadwa. us a son is given. Mwana wamamuna And the wapatsidwa. government will be upon his shoulders. Ndipo ulemerero And his udzakhala pa name phewa lake. will be called Wonderful, Ndipo Counselor, adzamutcha dzina Mighty lodabwitsa, God, wauphungu, Everlasting Father, wamphamvu, Prince of Peace. Atate osatha kalonga wamtendere. Amen. Amen. Now, one important message here. Ndi uthenga ofunika kwambiri apa. For unto us a child is born. Pakuti kwa ife mwana wabadwa. Unto us a son is what? Kwa ife mwana wamamuna Given. wapatsidwa. A son is purposely given to us. Ndi mwana mwadaladala wamamuna wapatsidwa kwa ife. Everyone, Jesus Christ is the only way, only path for us to wash away our sins. Ndi Yesu Kristu ndi njira yokhayo ndi yekhayo amene akwanitsa kuchotsa machimo. So if Jesus Christ did not come into this world, Ndi Yesu akanakhala bwere mdziko if there lapansi. was no Christmas, Ndi mawu a Christmas there is awa. no way for us to wash away our sins. Panalibe njira inanso yochotsera machimo athu. Jesus Christ is one and only way. Ndi Yesu ndi mmodzi ndi yekhayo ndi njira yokhayo basi. Do you understand? Kumvetsetsa. That's why Bible says here, Ndifake Bible lukamba pa He's Isaya. given to us. Awaperekedwa kwa ife. Purpose is to wash away our sins. Mwadadala kuchotsa machimo athu. And the government will be upon his shoulder, Bible says. Ndipo ulamuliro udzakhala pa phewa lake. In other words, the work of washing away our sins, the government, the ruling, the process, it will be upon him, on his shoulders. Ulamuliro ochotsa machimo athu udzakhala pa iye pa mapewa pake. That is why you shall call his name Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father. Ndi chifukwa chake mudzamutcha dzina lake wodabwitsa wauphungu wamphamvu yonse Atate akalonga wamtendere. Is that right? Si choncho? Everyone, God does not just consider Jesus Christ just some kind of
like just to add to you to your blessings. Ndi Yesu sangoperekedwa kwa inu kuti mukalandire madalitso ena ake He is the basi. one and only way for us to receive salvation. Iye ndi kayo ndi njira yokhayo yolandira madalitso. That's why when Jesus Christ was born, Ndipo Yesu Khristu atabadwa, his sign, the message of his birth was very clear to us. ndi chizindikiro ichi ndi uthenga wakubadwa kwakeku ndi ofunikira kwambiri. He took the same course as how they'll choose the sacrificial lamb. Anatenga njira yomweyo mmene amasankhira nkhosa yokaperekedwa He will nsembe. be wrapped around in the satin cloth just the way how they chose sacrificial lambs. Ndiye mukapeza mwana wankhosa kapena mwana wokutidwa mu He was msasa. laid in the manger to show that he is separated for the sacrificial Ndakuyikidwanso lamb. muchodyera kuti aonetse kuti wayikidwa pampadera God ukaperekedwa took nsembe. that same course to separate Jesus Christ, to reveal Jesus Christ to us. Ndi Yesu anadutsa njira yomweyo kuti akamuonetse Yesu kwa ife. So Christmas is the day Ndi tsiku limene la Christmas. where God clearly reveals his plan to us. Ndi tsiku limene Mulungu akuonetsera plani yake kwa And ife. just like the plan of God, Monga plani imene ya Mulungu. let's just read one more word Tione mawu amodzi. in Hebrews chapter 10. Aheberi chapter 10. Verse 10. Aheberi 10:10. Everyone, let's read all together. Tulenge tonse pamodzi. Ready? Tikozeke. Begin. Tiyambe. By that Ndi will chifuniro chimenecho we have been sanctified achopereka through the offering of the body of Jesus Christ once kamodzi for all. kwatha. Amen. Amen. Everyone, God present to us Jesus Christ, Ndi Mulungu apereka kwa ife Yesu Khristu. not just as a son of God, Osati kungokhala mwana wa Mulungu not chabe. just to call him the King of Kings, Osati kuti angomutcha mfumu ya not just mafumu. to say he's the Almighty. Osati kuti angomutcha mphamvu yonse. He presented him to us as a sacrificial lamb, Ndi akumpereka kwa ife ngati mwana the wankhosa one wokaperekedwa who needs nsembe. to die, Iye amene afunika akamfe. the one who sacrificed his life to redeem us from our sins. Iye amene anapereka moyo wake kuti apereke kwa ife ngati nsembe ya machimo athu. Today, yet still, if you insist, Ndi lero lino ngati as mutsimikizabe. we are facing Christmas, if you still insist, I can do good, I can pray well, I can keep the commandments, Ngati mukakamirabe ndi khozo chita bwino, khozo pemphera chikhulupiriro kapena sunga malamulo. you have no respect Ndi kuti mulibe kulemekeza for kusembe. this birth of Jesus Christ. Mulibe kulemekeza kubadwa kwa Yesu Khristu. Do you understand? You have no honor Mulibe ulemu for the purpose why Jesus Christ was born. pa cholinga chimene Yesu Khristu anabadwira. Even Jesus Christ was born, and he was born according to the plan, the will of God. Ndi Yesu anabadwa monga mwa plani ndi funiro cha Mulungu. And the plan was to choose Jesus Christ as a sacrifice for all mankind. Ndi plani inali yomusankha Yesu kukhala nsembe yauchimo ya anthu onse. So God wanted to reveal the faith, the life that Jesus Christ would take in this earth. Ndi Mulungu afuna aonetsere chikhulupiriro chimene Yesu akachite kapena moyo umene akakhale. He was pa dziko lapansi. born for the ransom of our lives. Anabadwa kuti akaombole miyoyo He yathu. was born to die on the cross to wash away our sins. Anabadwa kukafa pa mtanda kuti akayeretse machimo athu. God presented him Ndi Mulungu akumpereka. to us. Akumpereka kwa He ife. gave a clear sign Ngati that chizindikiro. through Jesus Christ, your sins can be washed away. Kuti kudzera mwa Yesu Khristu machimo anu ayeretsedwe. Amen. Amen. Everyone, Christmas is a day where we read this sign, this heart of God. Ndi Christmas ndi tsiku limene timawerengaso And we should be chizindikiro grateful chimenechi. Ndipo tiyenera and kukhala honor okondwa. it. Tikuyenera kuzilemekeza. But if you are to say, I can pray for forgiveness, I can do this, are you honoring the birth of Jesus Christ? Koma mukanena kuti tikhoza kupemphera chikhululuko ndikhoza tere mukulemekeza kubadwa kwa Yesu Khristu? Are you truly respecting? Kodi mukulemekezadi inuyo? Yes, we can be joyful. Inde tikhoza kukhala okondwa. Yes, we can celebrate as a holiday.
inde tsiku imene makanga Yes, you might exchange gift and say Christmas, Merry Christmas. ndeti khoza kugawana mphaso nkumati a Christmas But as a yabwino, Christmas. born-again Christians, Koma ngati obadwa katsopano we must read this sign. tiyenera tiwerenge We must chizindikiro understand the heart of God. tikuyenera kumvetsetsa mtima wa Mulungu. Jesus Christ Yesu Khristu is our Lord and Savior. iye ndiye mbuye ndi mpulumutsi wathu, One and only one who can wash away all our sins. yekhayo ndi mmodzi yekhayo amene angayeretse machimo athu. And that Jesus Christ has fulfilled his task, his duty, the promise of God. ndi Yesu meneyi anakwaniritsa cholinga chake ndi udindo wake monga lonjezo la Mulungu. Yes, why don't you be joyful? Bwanji mukhale It's okondwa a good tidings. kuti ndi nthawi yabwino Day we can be happy and celebrate together. ndi kuti tikondwere ndi kukondwerera, But let us not forget koma pokondwerapo tisayiwale the day where God sent the sign to us. ndi kuti tsiku ili Mulungu That anapereka Jesus Christ chizindikiro. will be the one to die for us. kuti Yesu Khristu ndi amene adzakhale The wakutifera day ife he's machimo. born, he's chosen to die. ndi wobadwayo wasankhidwa kuti adzafe. Bit sad, right? Zomvetsa chisoni, But that's why we need to respect it as it is. ndi chifukwa chake tiyenera tizilemekeze mmene This was zilili. God's great plan, God's love he wanted to show to us. Iyi inali plani ndi chikondi cha Mulungu chotionetsera kwa ife. If you mess with this plan, Ngati mutasokoneza think that ndondomeko, somewhat you're good, somewhat you can please God with your own works and hands. moganiza kuti mukhoza kukondweretsa Mulungu ndi njira zanu ndi Outwardly manja it anu. might look good, Zikhoza maoneka bwino kunja, but you're not reading the sign. koma no simukuwerenga You're not chizindikiro. receiving the heart of God. Simukulandira mtima wa Mulungu. Everyone, yes, be joyful, Inde ndife okondwa, be happy. ndife It's Merry osangalala. Christmas. Inde ndi Christmas But deep within our hearts, mitima yathu let yochioneka us show choncho. our respect to God. Koma potamvetsetsa tanthauzo Let limene us tiperekere honor Jesus Christ. tilemekeze Yesu Khristu. Why he had to be born. Ndifukwa chani amene obadwa? What sign did he have shown us as he Ndi was being chizindikiro born? chanji chimene anachionetsa kwa ife? Let us remember Tiyeni tikumbukire and know why. ndi kudziwa chifukwa chani. Then surely there's nothing more blessed Ndi palibe choposa odalitsika as apa this day of Christmas. ngati tsiku ili la Christmas. Amen. Amen. So that's why Merry Christmas to you all. Ndi chifukwa cha Christmas yabwino wenu Let us nonse. all respect the birth of Jesus Christ, Ndi mmene timachitira who was ndi born kubadwa kwa as Yesu. according to the plan of God, Awabadwa malinga ndi plani ya as a Mulungu. sacrifice for our sins. Monga sembe ya machimo athu. Amen. Amen. Up to here, let's pray. Kufikira apa tiyeni tipemphere. Father God, thank you for guiding us this morning Zikomo Ambuye potitsogolera mmawa uno. as we celebrate the coming Christmas, Pamene tikondwerera the day Christmas. Jesus Christ was born to us. Kuti Yesu Khristu anabadwa kwa ife. But it's not just the day that Jesus Christ was born. Osangokhala tsiku loti Yesu anabadwa. It's the day where you revealed the clear sign Koma tsiku limene muonetsa chizindikiro. that you have chosen your sacrificial lamb, Kuti munasankha nkhosa yanu yokaperekeza Jesus sembe. Christ as a lamb of God, Yesu Khristu ngati mwana wankhosa wa who Mulungu. later on died on the cross Amene anafa pa to mtanda. wash away all our sins. Kuyeretsa machimo athu onse. You have revealed your heart to us. Muonetsa mtima wanu kwa You have ife. revealed your way to us. Muonetsa njira yanu kwa We ife. pray that we can respect and honor your Tupemphera kuti tikalemekeze ndi kupatsani plan ulemu. and your love towards us, Lord. Njira yanu ndi Yesu Khristu mbuye wathu. We thank you for giving us this time. Tikuyamikani potipatsa nthawi iyi. May this sign be delivered to everyone's heart in this world. Ya chizindikiro chiperekedwe ku dziko lonse May you lapansi. give us the understandings. Ndi kumvetsetsa bwinobwino. We thank you as we glorify to you, Lord. Tikuyamikani ndi kulemekezani inu Mulungu. We pray this all in the name of Jesus. Tapemphera dzina Yesu Khristu. Amen. Amen. Okay, thank you. Zikomo kwambiri. Tamvetsera bwino ere? Ya so mmene amafotokoza abusa akufotokoza za kubadwa kwa Yesu Khristu tsiku limene la Christmas limene kumakhala kukondwerera mipunga imakhala ikudyedwa nkhuku ndi zina zotero. Koma iwo amati tsiku limene la Christmas tisangoliona mokondwerera mwachoncho, koma tizindikire kuti Mulungu anapereka chani pacha? Anapereka chani Mulungu? Chizindikiro. Chizindikirocho kuyambira tsiku loyamba lobadwa Yesu kumuonetsa kuti Yesu akudzafa malingana ndi nkhosa mmene zimachitidwiraso. So tapeza kuti Yesu akubadwa mu nkhola osati foti malo adasowa
kuti anthu anachita kupanga kuti zisowe, koma ndi Mulungu amene anapanga pulani imeneyi kuti malo asowe akabadwire mu chodyera mukhola kuti akationetsere kuti Yesu ndi nsembe ya uchimo. So amatsimikizira kunena kuti choncho kuti tilemekeze tsiku limeneli ndilo kumukhulupirira Yesu yekhayo kuti iye ndiye chipulumutso chathu, palibenso njira ina. Amen. So umene ndi uthenga wa mtengo wapatali umene utitengere mu Christmas imeneyi kuti tizindikire kuti Mulungu anatipatsa saini kapena kuti chizindikiro. Kufikira apa tilekezera pamenepa. It's now time for offering. So all rise up.